bæjarbryggja á Siglufirði hefur nú formlega verið vígð en framkvæmdir hafa staðið yfir frá byrjun þessa árs. Talsverða framkvæmd var að ræða en samhliða því að byggja upp nýjan viðlegukant þurfti að dýfka höfnina niður í 9 metra til þess að gera stærri skipum kleift að leggja að bryggju. Að sögn Gunnars Birgissonar, bæjarstjóra í Fjallabyggð, var nauðsynlega framkvæmd að ræða enda gamla bryggjan komin til ára sinna. Það gamli hafnakantar hérna var hann nálítur, sundur ríkaður og dýpið ekki nægilegt, þannig að hann var, það var bara einn kostur fyrir höfnina að fá hér endurnýjaðan kant til að geta tekið á móti þeim skipum sem landa hér. Ásamt skemmtiferðaskipum og flutningaskipum og svo frá eins, þannig að okkur var nauðugur einn kostur að gera þetta núna. Hversu svona umfangsmiklar eru þessar breytingar? Hver er svona helsta breytingin á bryggjunni? Já, helsta breytingin er svona að kemur í nýr viðlegukantur, kemur meira land. Þetta er mikil framkvæmd sem er nú langt komin um að þekjan sem verður nú styrst á næsta ári þegar að fyllingin hefur síu. Þetta er kostnaður upp á, heildarkostnaður upp á 550 miljónir. Þar af greiðir hafnarsjóða Fjallabyggðar 150 og svo eru að ríki styrkur upp á 400. Það er það góða verktaka, við byrjum hér í febrúar og við vígum þetta hér 30. september. Þannig að það var mjög vel að verki staði og verður vart leikið eftir. Talsverðu magni að fiski er landað á Siglufirði og mun nýja bæjarbryggjan því mæta þörfum ýmissa sjávarútvegsfyrirtækja. Þetta er nú þannig að göngumistur Þorsknins er þannig að hann fer hér norður fyrir land á síðsumars og haustinu og fram á jólum og það er gífilegu fjöldaskipum, stórum líniskipum sem eru hér landa hjá okkur ekki, á annan tuginn og einnig tóiði skip og minni línuskip og láta tóara rammans, þannig að í fyrir að maður landað hér 28.000 tonnum af bolfiski sem er þá erum við eitthvað 4-5 stærsta höfnum í þeim flokki á landinu. Og þessi nýja bryggja gera það verkum að þið getið tekið já, á móti mun stærri og fleiri skipum, ekki satt? Já, eins og sjáum á, þetta er hérna kanturinn hérna sem við stöndum við, er 155 metra langur og svo er kantur hér að vestanverðu sem er 55 metra, þannig að við getum tekið hér allavega 3-4 línuskip bara á þennan kant og svo náttúrulega inn á gömlu bryggjurnar okkar. Við getum tekið hér stærstu gerð af skemmtiferðaskipum, stærstu gerð af togurum, eins og rammatogurinn nýju sem er 83 metra langur. Þannig að við erum í stakk búinu til ýmsa hluta eftir að þetta er komið. Má sér að það er mikil umferð, það eru margir bílar að taka við og mikið að gerast, þetta er mikið hagsmunamál að fá þessa bryggju. Verulega, ég meina við hefðum ekki getað tekið þessu nýja togararamma sem kemur hér í janúar nema þetta hefði verið komið. Það var ekki hægt að koma honum að gamla kantinu þar sem það var náttúrulega ónýtur og allt og lítið dýpi og annars slíkt og þetta gefur náttúrulega þessari höfn sko nýtt líf þannig. Til dæmis í dag hérna fyrir aftan okkur þá erum við með flutningabíla sem er að ná í fisk bæði til Grindavíkur og út í Garð og út af Snæfellsnes. Alltaf sé ekki 14 eða 15 svona stórir trukkar í dag sem munu taka fisk. Varandi ferðamanna, nú hefur verið mikill ferðamannaströmmur hingað til Sigluferðar, náttúrulega í kjölfarið á mikill uppbyggingu. Hverju mun þetta breyta fyrir tilkomu skemmtiferðaskipa til dæmis? Já, allstaðan verður náttúrulega alveg í toppi. Við höfum verið ekki svona kynnt þetta almennilega fyrir ferðaskrifstofum, en það er ljóst samt að það eru 30 skip sem hafa boða komur sínar hérna á næsta ári. 30 komur, þannig að sumt eru sömu skipin. En það er gífurlega aukning, í ár voru þetta 14 og í fyrra voru þetta 19. En nú getum við tekið sem svo stærstu gerð af skemmtiferðaskipum og eitt slíkt er búið að panta 2018 sem er 210 metrar langt og er með 4000 farþega. Þannig að þetta má segja kannski að sé eitt liður í bara þessari miklu uppbyggingu sem hefur átt sér stað hérna? Gæðilega, það er þegar skemmtiferðaskipum koma hér við að þá eru farþega teknir í rútur og þeim sýnd kenni leiti og svefn og annað á leiðin inn á Akureyri síðan fyrir skipi hér inn á Akureyri og tekur sig að fara þegar þar. Það er þessi nýja lína, það er ekki bara línan að fara inn á Akureyri og fara svo að Mývatn og tilbaka, heldur er komið hér ný möguleiki og með bættir aðstöðu þá mun þetta verða gjör breyting fyrir ferðamennskuna þannig og síðan alltaf er það heimamanna að sjá til þess að þessi ferðamenn hafi næja aðhreyfingu.